At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Nagi mas to'y linuto masida tayo kamu to. Mayat titimpla to'y kari-karay. Nagyaman ako, magusto mo't lang titimplak. Sige, mangantayo. Agbusog tayo kiti. Kunaklakit din no san tayo na makapagsasango akas to'y. Muyaw. Kay amok ngamin iday. Pinagpanggipan nak iti dakas. Dahit pagkunaan ang nakasaysaya ati Diyos, Pepita. Ta saan nakaabinaybayaan iti ima da abati kero nga anak siyabong. Uwan nga rod, Pupoy. Natalinayan ti panunod ka. Ngapoy ti panagikat mo kas katulong ka nakwada. Nadayukan iti peggad. Saan ako kumamot nga gikat iday? Ta, nakabalod mo ten ni Manong Bandong. Amok, adalat taluksaw kan sakit tinakam kanyak dagiti amok. Iso ang nagikatak. Dahit kasaya atan nga inaramit mo, Pepita. Taamangan luma, panunot dagiti amom ti agibales. Gapot pan nakabalod niya Bandong. Kat sabidugan da ka. Saan nga tamot, Pupoy? Tanasaya at Mark na nanasedes kan Ma'am Van Jay. Agpapanpay na sayat da. Awan ka si ti agsakbay, Pipita. Iso nasaysayat Mark kasi mangputkan iti bugyasan. Nasaya at tasimbangpet kan turo. Apay, atay pagam, takas la inunuray mo, ti isasangpat ko, medi? Imbawag ak iti opisina piti altaw. Hanggang kuna dagiti empleyado tayo gawan ka. Sa dino tinapanam, Arturo. Ay, kwa, anda kinamiting ko, iso adyak nakapan, na nasapay di opisina. Ay, dinakman lukwan. Amok ti kinaturom. Pa, anyamanan ti kayat mo asawan? Nasaya at no panggap iti negosyo tayo ti rason, adi ka nakapan anasapay di opisina. Ngam no babay, ay, putgat dayta. Ha! Anya ka na ya, sweetling. Amok, ti kinalaing mo iti babae, Turo. Ngam, di kag balin kanyak itan, no aramidam pay lang, tijak kayat. Nagkariaking kan, sweetling. Saan akon nga agbabae? Ay, nasayat, ano kas ka? Kanamin pito pulo kat pito a pinakawan kan panggap iti babae. Ha! Laglagi pa madayjay lang ti pagpatinggaan ti pamakawan ko kan ka. Awan, sitling. Kanayon ko alaglagi pantay ta. Ay, nga maguray ka. May sabalik man ti saritaan. Anya ba ti malagip mo? Napan kamutla angan. Iti marapait agency. Wan, kat inawagan da di pagkarkarit da unay akatulong. Nakasaritam nga ron. Awan na, isungag subliya ka di marapait agency inton bigat. Ta isunton ti panagpinirmame ti kontrata. Oh, nasayaat. Tamarigatan ka una yun, dito'y balay nga agpuspusipos. Kakasyan ka una si tuwing ay-ayatan ka. Di nakman bulat singa na kastaturo. Ay, saan man? Ang paiso ti ibagbaga, sweetling. Ay-ayatan ka unay. Till that do us part. Uwan, sir! Ay, uwan. Sa paot to ti umay di tayong itong bigat. Uwan na! Okay, bye! Oh, Pipita. Sino diya kinasaritam? Ti manager ti marapait agency kamutaw. Kat anya ti magana. Sa paot to kano ti ag-report iti agency mi intong bigat. Ta, agpinirma kami manan iti amok iti kontrata. Kaya't mo asawan, agdamanon pagsirkam? Adamanain ka mo to. Sa anak butlaang ama istambay dito ibugyasan. Na yun. Apa di ka mauma ngagkat katulong? Saan ka mo to? Pakaragsakak ti ag-survey. Unang sabali kumamot at trabaho, ti sirkam. Panagtagibalay ti pakaragsakak at trabaho ka mo to. Unang makabiro ka mo di napimpintas pa at trabaho no kayan mo.
Nagturpos ka matitiki na maestra. Anya, kita na pimpintasan. Bay, andak pa dilat tali tinay kaya trabaho ka mo to. Mabalin mo ba iti ag-apply aka sekretarya no kahit mo? Wenno saan, ag kandidato ka akagawad, wenno kapitan. Ay, Dadado pa iti maserbiam no kasta. ay. Saan ko ahilig ti politika kamuto? Isu nga agkatulong aklatan, awan pa'y sakit ti ulo. Kamuto, pekas ka lang natuktukan mata na bisukol. Madimanan po boy. Anya si Mati? Di panagbayag kumamot ni Pipita diti bugyasan. Ha? Sa apay? Iyada ka naman ng sirkan na trabaho. Anya? Mapan man na nagkatulong. Wen, tadamanan pangisarkan keng kuana ti agency na. Anya, kanaya kamuto. Rumbang nga giragsak kanyo kasta. Ha? Sa saan matla ang ama istambay ni Pipita. Iti panagikat na ida katulong kada doon niya sedes. Kayat ko ama istambay. Tapno ka na yun lata makitkita. Eh sus, uray ka na yun mo makikita kan makapulpulapol. At awan na tamat magapgapwanam kamuto. Iswa na saya at ama pa nagkatulong. Salbag ka mat. Kontrabida ka talaga itibiyag ko. Kahit mo ta, disnugan ka. Ay saan? Tanay na sakit yung madisnog si kam. Sumartin ka nga ro din Di mo degdegan, ti marikriknak asaem. Sige, Mayor. Umayak to dita opisina mentol malam. Okay. Bye. Salpag. Kahit itid ko laang ti 100,000 pesos iti lawas na. Kas protection money kadagiti pasugalan. Ngamita, dumawat manan tinayon na. Sweetling, inakon. Sa dino ti papanam, Sweetling. Di matimbaga kamapanak itay dyan marapait agency. Ay, wan gaya ba niya? Taag pinirma kayo niti kontrata, iti katulong ta. Wan, iso nga inakon, ha? Itaman pa'y akinis na ka, Sweetling. Tapno ada alaglagi pam, kat saan ka nga agpabae. Sige, inakon. Oo na yan. Goodbye, Sweetling. Ingat. Agswerti ak nga ta, iti panangagak na kanya. Wan, mangmangag ko nga dagtuk-tuk-tuk itiri daw, Lucy. So nga, di ta kapay, tayo naklukatan tiri daw. Tayo nakitaan no asino day taas nga ili. Nasaya at tanadanon ka, Basilia. Da kayo mo't gayam among. Sige, sumrek kayo. Nagyaman na. Tugaw kayo pa, among. Among, nakaumay kayo man. Kaya't ko timang meeting kada kayo amin amang kitkita kadagiti pasugalak. Adda ka di importante nga ibagayo? Iso kayat nakamamitingan amin, among? Adda, tadumaw dawat mo na ni Mayor tinayon a protection money. Iso akayat kayo kasarita. Anya nga rod ti kayat yung aramidag, among. Tasyaktiin mo na nga imayan nyo. Kayat ko si ka timang ipakaam mo kadagiti tao tayo. Nga adda maangay ang meeting inton malam. Inton alas 3. Iti dati a pagmitmitingan tayo. Sige, among. Ipakaamok kada-kada. Aguray ka. Saan ka pa mapan? Pakisarsarita ak pa'y lagking ka, ngem panawan nakideng. Enak gumatang ti merienda, among. Kastaya. Kunak laki din lumapan kan kadagiti tao tayo. Sige, ingkang ngarutan. Uwan, among. Kat orayan nyo, ti pa nagsublik. Kanayon laengan amatartaranta ni Basilia no umayak dito yung palay na. Ti ubol nga anak ni Basilia. Aday sensenyas na ngam jakmat mawata. Jak mawata, ti sensenyas mo. Napintas mo day nga anak ni Basilia. Aring kulutan. Ti apagat abaga abok na. Napudaw kan. Kalidan pa Umasiday ka. Daytan.
Anya ti isinsenyas mo. Jak maawatan. Ha? Iwagwagis namat iti kusina. Anagapuan na. Siguro kat nagtimpla iti kape. Ay, jak maawatan. No anya ti kayat mo nga ipaawat kanya, Lucy. Iso apasensya kad. Apay, nagtimpla ka ay iti kape? Nagsaya at enday toy. Sige. Amo na timang sangaili. Maayayo kiti na pintas, akababalin na. Ibagaktuman ki ide kini Basilya. Taumay namat ipasyari yung palay. Itata nakapirmakan iti kontrata, Pipita, ay umay kanto ninton bigat iti balay. Uwan, ma'am. Ay, kayat ko ti madam nga awag mo kanyak ngam iti ma'am. Ay, sige madam. Kastaman ti ko na. Saan nga taan na istrikto ti asawa yaw, madam? Ay, saan? Iso nga awan ti pagdanagam. Adda nga min po biyak, madam. Tati na odi nagpaayak abalay. Dandani na kinundawayan ti anak ti amaw. Anya? Awan, madam. Kuray kayo. Awan ka di anak yaw, madam? Adda talo nga anak ni kinituro. Ngam adata amin iti palasiw tao. Ay, addan asawa da? Adda pamilyadan, madam? Awan pa'y tinag-asawa. Ay, no kasta. Agtrabaho da amin iti abroad, madam? Wan, tinauna kat ata iti Saudi. Kat dagiti duwa nga agenda, kat adadamat iti Amerika. Naggasat kayon, madam. Ta ada amin ng pagtrabahuan nagiti anak yaw. Wan, Pipita. Iso na lang taawan lalaki nga anak ni Kinituro. Pasig da amin na babae. Basilya, nasingpat unay ti anak mo no umayak dito'y palayo. Iso nga ipasyar mong tumar ijay balay, tayam amok kinipipita akatulog me. Kasla mabainak amang ipasyarkan ko na amo. Gapo iti kasasaad na. Saan mo nga ibain ti anak mo, Basilya? Tauray kas jay ti kasasaad na. Nasayat mo ti ugali na. Sa bagay. Kanya ti amom. No makapagkayim danto iti umaya katulog me. Diyan tamat katungtung na no kwa. Tadi agpupupuklatan dito'y balayo. Alawan na mo. Ipasyar kunto nga rod iti balayo. Kamuto, paan nakad-adayo si turong dagiti matam? Nadapas-paso nga dag. Sino? Ni Pipita. Di matla sumangpagdang. Itayak pa yamang padpadaan kinkwana dito'y balay na. Apay, aday pagatang mo kinkwana, iso papasungadam kasta. Awan. Gamdamagig ko ma. No nagkita na matlangan, iti agbalin nga amo na. Sigurado nagkita na kamuto. Ta nagpinirma da iti kontrata. Ay, na yan ay biyak. Napasin na ikamat iti naunin. Gapo ta sigurado ama ikaw aktumanan no pumanaw ni Pipita di tibugyasan. Awan, nakapoy kan tumat ngamin. Anya man ang dadang ibagbagam? Nung maiturod mo kumaamay baga, hejayat mo kinkwana. Kat amangan no saanin agkatulong ya. Lucy, adda imbaga itay ni among turo bayat iti panagmermeryendami. Una na nga ipasyar kanto kano ijay balay da. Anya? Di mo kaya? Naapay? Oh, mabain ka. Nasayaat ni among turo anak. Kat uray ti asawa na. Iso nga awan ti rumbang kapag painam. Wan anak ko, nakasaysayaat da. Saan da mata pobre akas kadag ti daduma. Sumangput to kanon jay katulong da. Iso nga intanto agpasyar tabarang magayem mo to. Nagtungod ka. Kasta
ko nakin ka anak. Masapol arumwar kamot dito'y balay. Di mo ibain ti kasasaad mo. Apay ama ikulkulong ka dito arubayan. Ay saan, sweetling? Maikulkulo nga kaya. Anyasan, dito ta nakaad-adayo, titurong tagiti bata. Anya ka na ya, gagangay laeng ako mita kamat iti adayo. Adda aya makitam a babae dita. Aha! Style mo! Turo ka la talaga! Di ta ka manlagan. Nakasurod. Anya laki din dayto nga asawa. Managkatap. Nakaon ka mo to. Pupoy. Agan anad ka kung may di papanam, Pipita. Di na kami liplipatan na gagayam mo, Pipita. Saan kayo ang malipatan, Pupoy? Tada kayo, timang kita iti garden ko. Da kayo kititigan anlat akin na gananaos. Pupoy. Sige. Patuloy ka. Mabit lang, Pipita. Dapay kumang ibagak. Anya di bagam ka mo to? Ala, ibaga mo. Tama pa na kon. Kwa, Ibagan ka ni kamuto ti ayat sa kini Pipita. Oy, kamutaw. Di ka mo agtagaren. Kita anak mutlatan. Anya di ko na mo ibagam. Sige, bagaman kamuto. Di mo taktakan ni Pipita kat agbiyahin. Ibagamon ano anya day takamuto? kwa. Anya ako ha? Lawlawagam noon na data ako ang ibagbagam kamuto. Kwa, agan anad ka iti papanam a lugar, Pipita. Anya? Day talaang tinangtaktakam kini Pipita kamuto. Pamalagip lang di may sagayim na dyan, imbagak, Pupoy. Hay, kung nakulakot tayo na niya ibagam. Sige, inakon. Napanan ka. Tasla na sakit tirik na nang imadayo. Ay sus, kaputa awan patag na yung bagam itigay jam ta kamuto. Iswaday jay, nakamisug-sug apin manaw. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Hello, Basilia. Among, adda kami dito'y pagmimitihan tayo. Umay kayon. Wan, dumayakon. Ngam, kompleto kayo ka din? Wala mong, awan te absent ita. Nasaya ato kasta. Ibagam ka na kwada nga dahil pakiter ko a pagkasangwan tayo, kalpasan ti meeting tayo. Isto mag-progress man nga rodan among. Sigurado lakit di ang maayatan manen dagiti kakadwa tayo. Numaamuan ta nga ada nakasagana a pagsasangwan tayo. Sige, Basilia. Umayak dita. Mabit lang. Umayan. Adakaon, madam. Pipita. Si Kamol gaya man. Sige, sumerakan. Agyaman ak, madam. Nagdakal ka nagpintas to'y balayo, madam. Gapo tayo isa't pag-aayat ti asawa. Ti balay. So akas to'y ti kadakal kinapintas to'y balay mi. Ay, kasta ka day. Ay, sa dinuharot kayan ngayon isang madam. Aday na tindara na business meeting. Isa may baysak ita diti balay. Kasta ka day. Nakabakbak nang kayaw, madam. Nalay sardeng mo day ta panagiday tayaw mo iti kinabak nang di. Umay kakit di. Kaitulod ka ni dagbalin na asiled mo. Among, nakapanaw amin yan dagiti kakadwak anak meeting. Apay at pinagbati da. Gaputa daytad ko king ka bonus mo, Basilia. Ha? Bonus ko na among? Iti anya aga po abonusan da. Di mo damagan. Amo kasi ka ti katalag ko. Awan toy. Awata mo. Ha? 5,000 a pesos? Awata mo tay katangam tuman ti aruwatan ni Lucy, nga anak mo. Agyaman ang among.
Nakasaysaya at kayo unay kada kami nga gina. Gabutan na saya at kayumat kanyak. Kat may ayawag ti kinasingpet kan kinasaya at mo't ni Lucy nga anak mo. Agyaman ak mga namon. Si kagayam ti kungko na ti asawak nga umaya katulong. Unsar? Kutungimot na ito yung baba. Napinpintas ni Lucy. Sar, kitaan takot latan. Anak ka di rugit iti rupak? Ay awan, Pepita. Nga magulay ka. Talaga ka di kasta ti pamagim. Nakutong kamat. Amangan no adda sakit mo. Ay, awan sar. Physically fit to'y numaw. Nasaya to kasta. Talaga kasta iti pamagik sar. Sa anak san alumukmag. Awan mo't sarot ka o no tibe. Nga makabagkat kamot lang itinatagsan. Ay, sar, napigsaak. Kabailak pa nga ibot ti nga sako abagas Anya, kat no nagdagsan ti nga sako abagas. Saan mo't apagpangasar? Ngam talaga akabailak abagkatayin ti nga sako abagas. Mabitlaan, umayan! Sino nga taday ka umay asa nga ili da madam? Ay, Naimbag nga aldaw mo, balasang ko. Sino da kaday apaw? Siyak ni Basilia. Siyak ti may sa akatalag ni among turo kadagiti negosyo na. Ay, kasta gayam. Ay, sino ba't kayo ti kadwayo nagpintas, ma'am? Anak ko, saan ang makasao? Pepita! Ay. Sino dagiti sa nga ili? Tapay, di mo matpastra ka dita. Kwa, sir! Dana na Basilia, kanti anak na! Da kayo magayang, Basilia. Pastra kami da, Pepita. Sumrak kayo, ma'am! Umay kan, Lucy. Sumraktan. Pepita, inkaman mangalay ti pagkasangwan tayo merienda. Ta pambaran yun to nga gamam mo kinilusi. Ay, uwan, sir! Wow! Nagkakabay lagayam dito yung tiyang bitsa nga uminyo niya may tiyanak kamuto. Dito iti maya kita naparubwatan ta ni Pipita. Tiyamukat na pan ka na di guardian ta. Si kalatan ti mapan. Diyak mayulo ti agtrabaho. Anya, una yan. Kanayon ka mailat na kasta. Tunggal pumanaw ang ba nagtrabaho ni Pipita. Gaputay ayat kunay ni Pipita, Popoy. Ay sus, uray ko nam nga ayatam. Kat awan sirbina ka mo to. Tadi mo maibaga ti ayat mo kinkwana. Isuwati na saya at isardang mo taginom. Tantan ni Jigad din ta, humikan. Anya? Maragsakan ka, anak am mo kini Pipita? Kunak tupay nga nadaras mo ang magayam ni Pipita. Wan, nadlaw mo ang nasayaat ni Pipita? Nga uray itay laeng ang nakita ta? Aguray ka. Saan mo pa ilang isusuot day tag ginatang ko, abistidang balasang ko? Labaam tupay. Sige, sikat ti makamuno, di ka maisuro. Talaga nga excited ang amang isuot kadagiti ginatang ko, akawos na. Sige, Mayor. Okay, bye. Salbag. Kaya't naksa nga ipitan ni Mayor. No saan ko maita tinawtawatan na anayon ti protection money. Sweetling! Ay, nakadigos akon. Kan, nakapagpanglu akon. Katapay kuma no nakadigos kan nagbangbanglo ka? Ay, salbag ka. Tadi nagpagad-anaw. No nagdigos ak manwan no saan? No nabangluak manwan no saan? Di ta ka man langad. Imanaw matan ni Sweetling.
Ay, naimas ti pinukas to yan. Nasa lumsam tiyag sapa. Kamuto, nasapang ka ba't abimang mo na nagkape? Mayat sa akin itiriing mo Talaga amayat. Sungay pakpakaw na kon. Pang-asim. Tadi nakbadtripan. Nabigbigat. Wen, saan ko dadailan tinapintas amod mo? Ngam, ada ka din napintas sa natagtaginap mo direbe Iso amayat kimod mo na bigatat. Ada. Ano tinatagtaginap mo? Nubiyak kampay din ni Pipita. Kat iso tinangi darirag kampay iti panagkasarmin. Anya? Ay, madi. Salpag ka kung nakadi mo dadailin timod ko, bigbigat. Iso asal ka nagsawbay la. Sige, saan ako nagagsao? Intun aldaw latan ng buksilam, ti inistoryam at agtaginap mo. Mayak titimpla to'y kape. Pipita, itimpla anak mamot iti kape. Agsango taman ng kape. Ay, huwa na sir. Mabitlaan nga raw, taitimplaan kayo. Anjak pa'y amo ti timplayo kay sir. Bareng Di mo unay samitan ti kapek. Kantay marik nakbasit ti pait na Ay, huwa na sir. Ikakadi iti creamer, sir. Ay, saan? Puro ti kayat ka. Ay, black coffee nga ron, sir. Aday tan, sir. Thank you, Pepita. Oh, mayat, Pepita. Natumpungam titimplag. Apaw, nasayaan nga ron, sir. Agyaman nakta kayat yu titimpla ti kape, sir. Sir, adda pancake dita. Dayta nga binti pinaluto ni Madam Kate. Nagyaman nagpipita. Sige man, tara manak. Ibas na talaga. Kaya si pancake. Nakita nga ron ti arena dita, sir. Nagluto ako, tay sumot ti kayat gayam ni Madam. Ituloy yung laan ti agkapi, sir. Agluto ak. Madam! Abay, kayo matintag luto iti pangaldawan tayo. Alak, trabaho dayta. Ay, awan, hamok. Nga trabaho na iti Pipita. Mayat timot ko itang aldaw. Iso nga, payandak laeng. Ay, adan sakit din na ay, ayawan niyo, madam. Talaga nga anda, Pipita. Iso asya, kung agluto iti pangaldawan tayo. Nagro na kat dito yung pangaldaw ita, diser mo. Ay, Ay, sige, madam. Da kayo nga ron ti agluto. Inakman nga ron ituloy ti aglaba. Lucy, ada tao. Inka man ilukat tiri daw. Anya? Di mo kaya? Ay, unayan ta sumrumanan ti sadot mo. Ala, inkakit din ilukat. Ay, napanmat lang. Nimot among turog gayam day ta imay. Amog, da kayo umot gayam. Wan, Basilia. Apaya pagak-akko bantoy anak mo, dagiti dakulap na sa anak tungtung edan, Basilia. Agyaman ka no kada kayo among. Ti panang bonus yung kanyak ide. Gasta gayam. Awan ang nyaman na, Lucy. Maayaw aklaang iti kinasayaat mo tunggal umayak dito'y balayo. Iso binunusak ni nanang mo tapno makagatang kadag iti baro akawas mo. Anya? Ane? Kabarbaro na ita kawas mo. Iti mayat. Anya ti isinsenyas na Basilia. Anjak maawat Pimintas ka no na among. Gapu iti kabarbaro akawas na. Awan, talaga pimintas ka, Lucy.
Katbayam, tay katangan kanto kadagiti pagpapintas, tapno ad-adda pa'y pumintas ka. Agwingi-wing mat, Basilia. Mabain ka no kada kayo, amo. Awan ti rumbang a pagbaidam, Lucy. Naasidag ni nanag mo kanya. Taiso ti maysa kadagiti katalag ko, kadagiti negosyo. Iso nga naasidag matan tirek na ka. Wan! Iso nga no anyaman ti maitad ko ka, katawatam, Lucy. Imadayo matan, Basilia. Mabain ka no unayin kada kayo, amo. Namin anon ngay mayak dito'y balayo. Mabait pa lang. Mabain iti kinasaya at yung unay kenkwana, amo. May ayawak nga minunay ti dayjay nga anak mo. Iso anakas asidag matirik na kenkwana. Agyaman ak among ta saan da kami nga imbilang asab sa bali. Nakasaysaya at kayo unay. Basta ti kunak. Taginayunam ti kinapudlom iti impakumit kuking ka trabaho. Kat saan to amarakrat tinasangad alangan-langan taad tuwa, Basilia. Wana mong! Ikarik! Napudno ak kada kayo iti agnanayon. Ha? Adaw mo awag? Mabait lang tasong batak bet, Basilia. Oh, hello? Anya? Adda nagpinatay at tao tayo? Oh, sige. Wan! Umaya kita matlang! Bye! Natangkad pa'y lang ti lalauyag ako kot ti baka paborito ti asawak. Inasaya at umawag ak man ay di opisina na. Tapasin ka dakta umay na panangal daw ti balay. Hello, Jenny. Kapaya si kamat ti simong bati ti telepono. Napanan ni sir mo. Aniya? Awan dita ni Turo? Akano na sa pari mo dito yung balay? Tako na nga ato nagiti asikasuan na dito opisina. Ay. Sige. Uwan. Sige madgarod tapatasik man nga awagan iti cellphone na. Bye! Madam! Napunasa kong tilamisaan. Anya, agidasar tayo ka din? Tapno, apagisunto, inton sumangpot ni Sar. Madamdaba pa'y pipita. Tsaka mulo sa dino itatiayan ni sir mo. Anya? Adamo tayo sa opisina da, madam? Awan nga ron ijay. Ibawag ka ti sekretarya ti asawak ti simong bati ti telepono. Kuna nasaan pa nagpakpakita ti asawak ti opisina da. Anya? Ala, madam. Ang mga nadamot tanda ko sa napasamak kandi, Sar. Anya? Ay, Diyos ko, saan kumabot pipita? Ala, ang mga nadamot nang kidnap kan ko, ana, madam. Pasakada-kada kayo iti milyones. Anya? Ay, saan manatila malablabid mo? At analakit nga ron nga agnerbyo sa kadagita nga ipagpagam. Ay, awagan nyo kami niti cellphone na, madam. Dito nga ro, daw awag akon. Ala, napanan nga ro dun ni Sar. Mati-imot, pipita, cannot be reached di cellphone na. Madam, saan nga ta nga adda inatendaran ni Sar a meeting? Ibaga na kanyak no ada pa panan na a meeting. Wano komperensya. Ala, naglukaw? Nya nga'y tinapasamak kin ko, anan? Saan nga ta nga adda manan papa iti asawak, pipita? Ha? At dadaita iti hotel, ti babae na, iso asana maawagan, ti cellphone na. Anya? Ay, saus! San anasaya at day nga atap yung iti asawa yung madam? Oh, Nadadahal tinapintas alinangan niyo iti day nga at atapon nyo kin ni Sar. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kulumag kayo! Tenggandak! Imayak, tanamwak nga dadandani, nagpinatay akakadwa tayo. Sino da? Ha! Katanya tiga puna! Kapay ka babae, boss! Salbag! Sa dino nga rutitan ti ayan da marsyal. Kan pulong, kan dayjay nga karamba.
Nagawid ka na nung! Ibagayon to kadakwada. Nga doon di nagkapya. Nasaysaya at laangan nga gikatday ti trabaho da. Diyak kaya't nga adda agiginura kada kayo. Amangan nuday ta ti makagapo. Amay sagmak tayo. Kamuto, apay akas na di mo masurutan dahil si trabaho dito kartin. Tay tamot manin ragadera, tikig ka ma'am. E din to ta nakita kay tay, nakabakla kay si sprayer. Salot ka, Mike. Tilamadmadlaw mo. Basol mo. No saan ko mapagsusurot ti trabaho. Ha? Ta apay abasol ko. Gapo, iti saan ang nasaya at apanang ipataros mo iti darip-dip ko. Di na minsan, arabe. Anya? Kunamkit din na baliktad ti tagtakainap ko. Wino kay paparan na. Gapo ta isot ko na, dahil di apong ko alakay. Panagnakan mo't dahil di apong ko tituban. Nukas ta. Adayo amay kasar ko ni Pipita. Ta iti tagtagainap ko kat ingkasar ko kampay ide kasta. Uwan kamuto. Adayo. Amom no anya pa'y tirason. Anya? Gapo taging ganay ta. Katiriter pa'y lang talilam. Ah? Iswadi mo may bagbagalat at yayat mo kinipipita. Isungawan na ta. Nakasaysaya at talaga ni amo. Inikan na kuman di kwarta pag meriendami ka no kinilusi. Awan pangisukat hakon ti kinaimbag na. Ha? Apay akit kita anak Lucy. Wad, inted manan ni among turo to igang ko a kwarta. Pag merienda ta ka no. Anya? Nakababain? Saan anak? Tanapod no akmot kini among. Iso maay-ayo unay kanya. Santan nga reklamo. Ingkakit din gumatang ti mabalinta kanin. Taag merienda akpay. Sa aktumapan iti pangibabaunan na kanyak ni among. Zakbay nga agawid ak. Kat dumagasak ba ni ti shopping mall? Tagumata nga kadag iti pagarjod ni Lucy. Taadan tumanan ited ko numapanak ijay palayda. Nimideg iso tayo ti umaw-awan. Ato gaya mong timiskol na. Hello, Sweetling. Sweetling tarupam! Apay nga agpungpungtot ka, Sweetling. Apay asaan ka simbang pati tay pangal daw diti balay. Nagluto ang kadagiti ang kakaimas ang paborito aputahe. Ngamti ka mat simbang pat. Sorry, Sweetling. Adong aminti na si kasok apapapele, sige opisina. Iswadya kung nakaawid di tabalay itay aldaw. Salbag ka! Ulbad! Apay ako ng nga ulbudak, Sweetling. Imawag ka kiti opisina yung itay aldaw. Kati sekretaryam tinakasumbat. Imbaga nagawan ka iti opisina yo. Anya? Ha! Agsarita tanto itinalapat apaman ang makasangpot ka dito balay. Pay! Hello! Inedap na na. Imawag gaya mo na di opisina. Kat naamuan na nga wanag ay. Salbag! Anya nga tati na pintas ita arason ko. Madam! Apa yan? Arak mo titing tanggot niya. Pipita. Siya na basta. Arak lang tain ito. Namin na ito'y kat-istit side. Ay, Oh my God! Madam. ay, thank you langin, madam. Sana nga inom iti arak. Local man, wano istit side. Napay garot. Ngayon na si Kandak. Na. Allah,
Nabartag kayong samot yan, madam. Isarting yun, daytan. Makapadakas iti salon at tinalabos sa panaginom iti arak. Ni, magpakibiyangan, Pipita. Kaya't po iti aglumas. Iti harap. Ay, sus. Apay, madam. Anyat ka po na kayat yun agbartag. Kaputa, kaya't ko. Gubatan di asawa kitong sumagpat. Isu nga. Ay, magkita. Pipita. Ay, ala. Apayan? Apaya kayat yung apaan ni Sar. Buta, nakmana. Kasi nga, kunula ba? Talaki, timat, babay na. Anya? Ay, sus, madam. Saan kayo kumanga agatap iti kastaken ni Sar? Talaki, timan ang babay. Asawa, Pipita. Abay, turad naman ang tiya gulbot. Sunga, sumampat lang. Gubatan! Anya? Ay, saan kumaa, madam? Ay, di yung kumaaramidan di kasta. Ay, ikan to kailangan, Pipita. Di mo kaya may ramraman. Anya? Nagaatang ko amin na nagiti may bagay kini Lucy apagarjod na. Agawit ako kat baliwak tumanan ti mapan. Inyay balay na. Nay. Anda man na lumawawag. Limot Pipita. Anya nga tati baga tayo dyan akatulong. Hello, Pipita. Hello, sir. Ay, agyaman na ta sinumbatan niyo maglaang tiawag ko. Apay kami ngayon bawag ka. Kaputa, kayat kayo apagdaaran, sir. Taapay akayat nakapakdaaran, Pipita. Ay, so, sir. Imbartekan na kayo ni madam. Kat kunana, gubatin na kayo ang paman na sumangkot kayo dito balay. Anya? Pangamin, sir. Tapon ni madam, nga adda ka naman ng babaiyaw. So, nasaysayaan sa no, di kay palagaw awig, sir. No, adda pagistang bayan niyo. Ijay pailangan di ba pa nanyo, sir? Jak mabuteng iti asawag, Pipita. Nga uray imbartakan nak ako nam. Nasaysayaan no, saan nyo asabten ti pungtot na kada kayo, sir. No, maliklikan ti panagapayo adwa. Di na kisuro, Pipita. Wala nga, ay sus, nabarbartak urayan ni madam. Kapungtot na kayo, sir. Talagang ay bartakan na kayo. Urayan natin sa sangputyaw. Tay ko na kon, jak mabuteng kinibideng. Iso nga agawid ak nga uray asino ti agdip-dip pa. Maawatam. Puboy. Tapay ka mo ito. Ano si Ibagam? Takas taon na si Apuram Asimrek. Agpalis ka. Adda pa pananta. Sa dino. Ada ka ti pakidayaan ta. Ibagam ta, mga bulsakit si supot. Awan nagpadaya. Sa dino nga rin ti pangawisam kanina. Matindar ta iti seminar. Anya? Sige, ingka nagpalis. Narigat. No data ti maudi. Ang mga awan ton ti pagtugawan ta iti vinyo. Napakaangayan ti seminar. Ay, dakayat yung may kamuto. Anya? Di mo pa ikayat. Tama na yun ang ti amom. May panggabi ti panagmulmulaw. Ino panaggardin. Anya ka na ya. Amok aminin at teknik ti panagmula kamuto. Iswa saan na naskan nga umatandarak pa iti kun na maseminar. Datayo aman nalon. Kat saan ngagpatingga ti panagtakwat. No anya dagiti napimpintas pay awagas. Iti panang taripato kadagiti mula tayo. Hadula amin. Apagtaktakam kamuto. Sana maibilang apan nakataktak da itoy. Taagdengeg tayo kadagiti napipintas nga adal. Panggap iti panagmula. Ay, basta. Ginak maawis. Wala. O di mo kayat. Di kan pilitan.
Yung mapanak na ta. Taado ka no, ti parapol da. Pangalukoy na lang, dagiti rapol-rapol. Tapno adyo, tiyagdingag kadakwada. Nagpaiso. Yung pagimbagan amin, ti mapan umatindar day ta apakuluda, nga agpasiminar. Sir! Ay na, sir! Saan kayo pailaan nga sumsumrok dita balay? Tapno maliklikan ti saan ang nasaya at ang mapasama. Di nakanawaan na sumrag, Pepita. Paibon gayam, sika man laangan timang bit-bit daytoy supot, taypan mo pa ilang nga botega. Apay nga dyan pa'y bodega ti pangipanak iti daytoy, sir. Di ka nagsalod-sod, basta tong palom latan timbaga. Owen, sir. Sige nga, Rod. Ipan ko dayto yan, dyan bodega. Napanan, sumrag akmatan iti balay kat sangwag ti asawa. Ayop ka, Turo. Adalakit ki babae. Nanay ko! Apo, nakaramutan, sweetling. Sumardang ka, nagtaka ka. Sana ka sumardang. Aging kati mo ibang ano sa dino manandayan di babae. Anti babae, kunak lang arudan. Isuasang dengan nak. Sana ka mamati. Nanay ko. Aboy, nagsakit na kiti karamot. Kunak ka sumardang ka. Tinong panag. Tapno matawan ka. Ayop ka patayan ka ita. Urayan na. Napaniti kwarto mi. Anya nga tati mapanalaag. Sir! Sir! Umar kayo! Tapno sumardangan ni madam! Ay saan, Pepita? Kuna na nga urayag. Ay, so, sir! Ala, Patayan ka ita, Turo. sir! Palutog tigam ni madam! Kasano man nakita ti iduldulin ko apaldog. Paroragpan! Sir! Inkasanan! Di paltog! Patayan na! Saan? Jack, kaya ti matay. Ay, sige, tumala ka na. Ay! Asubli ka! Sang wanak na talaga malalaki ka! Turo! Sa dino nga ta tinapanan ni Lucy, apay asaan ko ang nasangputan nito'y balay. Italaang ajak na sangputan ti anak ko. Sa dino nga ta tinapanan na. Ni Lucy, isunday jay sumungsungan. Apay akas laag pungpungtot tilangana. Apay Lucy, makapungpungtot ka kadi? Sino ti kapungtot mo? Anya? Siya? Apay, anya tinakapasulakan ka? Kaapay, akapungtot na. No. Sir! Hey, rumwar kayaw hindi ta paglimlimangan niyaw. Nakaturugan ni madam. Ay, apo. Uray la nagkutukot dagiti tumtumang ko. Iti panang paturong kanyak itay ti asawa kiti paltong, Pepita. Ay, no. Sir! Apay nga minalakulbod kayo. Sa dino talaga tinapanan niyo, sir. Di mon salot-sotan, Pepita. Taamangan no ad-adda pay aroma ba ti saan mi apan agkinaawatan iti asawa. Do ibagak tinapanag. Agpaiso ka di ti atap ti asawa yo, sir. Adamanan babae yo. Awan ti babae. Sa bagay. Hey, alangan mo't nga men nga aminin nyo nga adamanan babae yo, sir. Sa luot ka. Sikan samat ngamen ti mga aron iti asawa. Iso akas di laangan ti atap kun gura na kadyak. Saan, sir? Balbalaagan ka, Pepita. Di mo robroban ti atap ti asawa. Tasika ti pagikaruwag numalaw-anan nak ni Madeng. Ala, sir. Sa anak akas ta? Sa anak kasungsong, sir. Saan tabayan ang bus? Sir, ni madam, nakarinan. Umayon dito'y ayanda. Ang taray kayo
Sa anak ngagtaray. Tawan mo't king kuha na ti paltog. Ay, paturong! Ay, Anong panak din? ay, madam. Gapo iti aramid mo. Iswa na pilitan nak anang tungpaking ka. Sir, madam, panawan kayo pa ya. Makaamu kayo na mangurno si Tibagbagiyaw. Di na kayon. Wan Pepita. Na, sino ti babae? Kunak mo't nga awan babaek. Apay nga ron ati kasi marakay di opisina ba iti bigat? O niya nga tati irason ka. Sumumbat ka! Kwa! Amo ko na niya tirason ka. Adya! Sumumbat ka, kunak! Kwa! Napanak gimatang iti regalo king ka. Minapanak mo't. Anya, andagin natang mga irigalong kanya. Wan, sweetling. Saan ko pa'y anabungo? Di na manlukwad. Turo! Di mo yakar. Lipos-pos ka. Aman, pudno ti bagbaga. At daginatang ko nga iregalo king ka. Kaya't ko makita na putno day tangay. Pagbagap. Mabait lang, tayo bak ni Pepita. Tamapan na alaan ti ginatang ko para king ka. Pepita! Pepita! Umay ka man. Sir, umanay. In ka man alaan di nakasupot ng sangpet ko itay. Sir? At di imbaga yung ipan ko iti bodega? Wan. Adi ka nagdamag Pepita. Para iti asawak dayjay. Oo, sir. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Malaman ng awan pa ni Kamuto. Hanapan na kay seminar. Kunak to, paya pagtaktakan na lang dito. Babay! Babay! Nimot Kamuto. Suday ta sumungad akas tauna siya purana. Yuhu! Babay! Sus! Inaangin sa amatin ti ulo manapan na kay seminar, Kamuto. Sa anak ngagmauyong si kangata. Nakaragrag sakak unay anapan imatindar iti seminar. Tapay, babalasang dagiti ng seminar kada kayo. May salang ti balasang kadakwada ng seminar. Ngem mabakatan mo tayo. Anyang nga ti karagsak mo. Gapo tasyak ti may sa anapagasatan anabuno tinagan na iti parapulda. Oh. Anyang nga tintadaking ka. Mabit lang tayo ko. Na makita. Aday ta! Bulaga! Wow! Pero cellphone! Wen! Kinsan lang basta cellphone. No di ka daytay pa'y kaudyan. Agror a cellphone daytoy. Dagngina. Ay sus! Sayang! Imayak kumamat. Tabarang nung nabunot kumamat kinagan ko. Iti parapol ti pinarapol da po boy. At gapo tabasit kami anapan. Tanda ni amin may kat nakayawi diti premium. Na yan. Sayang! Namukla ko ma. Imayak kumamat. Sayang. Amukla ko ma. Langgong. Dahil tat pagdaksan na king kakatasadot ka. At dayo king katigrasya. Tadi mo mat kati tumabuno. Kan agdengeg kadagiti napipinta sa bambanag. Amayadal ka na tayo aman nalon. Hanyangay. Nakanganga ka. Nganga. Pagkartod mo't ito kinatag mo, Turo. Wen, sipling. Tadyak kaya't ngagbakot tilakam. Isu nga ginatang ko amin para king katagita. Nagyaman sweetling. Pag awanan tirantak nga ito kumakinilaw sa'yo. Bakit kita nakmailatan? Ay, sutling. Nga puta madlaw ko. Akasla na sabsabanan tipungtot mo kanya. Wan, nasabsabanan ti mo magbagang hapungtot ko kan ka. Kapag katakito
marigalom kanyak, Turo. Ang yaman na ka, sweetling. No magusto matlag dagiti bungo na kumarigalo para king ka. Maggusto kamin dagito, yung ginatgatang mo. Kat mamati ako, nga awan papaim. Kapo ka dagito, Turo. Ang yaman na, sweetling. Ay na. Ayos. Awanan ti problema. Ngay kamutaw, kunak no saan ang makapagkapya dagiti hamo. Tay kunada nga road, amin adawal at panaglinak na. Ay, wag. Gusto ta ko nam kamutaw. Angam, ay, may sabalik pa ti saritaan ta. Kumusta mo ta dagiti mula, Jonathan? Sos, nagbubunas da. Apa? Ta, imipik taon dagiti organic anay kanagan. Kanapatanong makmatan dagiti mula. Apa? Nagsaya atin no kasta? Ala, gan-anos kayo nga ron akamutaw. Bumali ato inton malpastay kontrata. Ano sa mati, mang taripato iti garden ko kan iti balay ko. Kasi good mo, hindi ba ilal? Nadabay lang ni Apong Udyong ini. Siya kung gargar din siya. Dahita nga ron ti pagyam-yamanak unay ken kakamutaw. Talaga amamanaw ti kasken kaagayaw. Anya ti makagapo akasurunak balasang ko. Ha? Adda na takwatam amadingar aramida? Anya kuma? Anya? Amumun kasyak ti mang tartarawidwid ti may sa apasugalan dito'y lugar tayo? Kasano di pa nakaamong? Anya? Sinurot nak idi itinalimot? Nakitampay na among turo? Salo, kasano day tuyan? Uwan, ni among turo ti operator dagiti pasugalan dito'y lugar tayo. Anak, isula ang ti amo, kan nalakapag sa pulak day jay. Iso nga, di ka kumaagi pulpulong iti ure asino man. Anya? Di mun kayat nga awaten dagiti itid kang ka ni among turo? Nasayaat ni among turo anak ko. Iso adi mo kumapakpakitaan iti saan anasayaat no umay dito'y balay. Napipiasyak ti kagura ngam iti iso anak ko. Maay-ayo unay kang ka ni among turo. Kaputa, nasayaat ka kinkwana. Kat di mo kumarakrakan tinapintas apan nakilangan na kan ka, Lucy. Na yun, Miss. Di na amok ayurnos dagiti namurngan na nga ruwatan na. Hala, agkaiwara dito'y siliddakan, madam. Kasi di dayto ya pantalon na. Ay, ne. Anya dyan at nag-asubre ti bulsa ti pantalon ni Sar. Di dayto ay. Ha? Lala, at tamo linaon na akwarta dito ya sobre. Miss Montes. Ne, anya nga daytoy? Anya nga tati connection ni Sar iti daytoy a Miss Montes? Hello, Basilia. Anya ti damag timawag ka? Adda parikot among. Anya manan ti parikot. Ti anak ko. Papay ni Lucy. Amunan dagiti illegal nga aramid tayo among. Anya? Salbag. Kasano anaamwat na? Sinurot na kano idi na minsan. Kat naduktalan na dagiti pasugalan tayo among. Salbag. Pasapul amantayam anay bagtianak mo. Taamangan no iso ti mangisagmak ka na tayo. Wana mong. Kan saan mo't kiti? Basta makapagpulong. Kapu iti ka sa saan na. Sabagay, nga masapul at tangagan na tayo.
kat ibagam ging kuwana asaan nga gipulpulong. Kinasaritak mo tan, amo. O sige, mapanag tita. Bye. Pepita! Pepita! Umay ka man! Anya ti ba kayo, sir? Dili na ba di pantalon ko ang isip? Awan ka di tinakitam iti bulsa? Ay, ada, sir. Sobre nga, adalinaon na kwarta. Indulin ko iti pimpandag iti arwatan niyo, sir. Ay, agyaman na Pepita. Tiamukot napukawan dayay. Sir, nakita kiti sobre. Ada nakasurat Miss Montes. Sino ka di dya, Miss Montes? Nakainaganan ti sobre, sir. Ay di mo damagan. Kan di mo ibagbagay ti asawak, ti may papan iti dayay nakasobre a kwarta. Apay, sir? Di mo damagan no anya ti makagapo. Basta kaamam, tingiwat mo. Papanad ni sir mo, apay arimbuar. Jakman amma, madam. Ni, kunak man no nagpakada-kada kayo. Saan? Nakita klangan itay pinataray na jaylukan na. Ay, siguro akat. Dala ang matpapanan na, madam. Iso dinan imbaga kada kayo no sa dinaw. Uray mapiit lang, di papanad na. Ay, rumba nga nagpakada kumama ilata. Hamangan mo't no saan na kayo ang nakita itay, madam. Iso saan na nakapagpakada. Adak lang mo titisalas itay ngagbasbasa iti magasin. Hindi ko nangagkulat na pinaandar na jaylugan na. Ay, kasta ka day, madam. Ay ka, urayin tayo iti pa nagsubli na. Masapul na mapadano mag-amin dagito yung matigakan amulam eh. Salot, imat nga man nagtudon tapno libre si padanom ko ma. Amumot na gantar aramay din po, boy. Tiamok no, di ka pa yun ang ruging agpadanom. Sikamat ka mo to. Apay, sikala nga tinalaing. Amukmat ka si trabaho, nga ura di mo ibagpag ka. Uwe na mo, padanom tumot nga raw, jay garden ni Pepita. Ay. Daytan, tijak kayat. Sikat, imang padanom tigadan ni Pepita. Kayat mo tay kahit ng kakadwa. Ha? Nagreklamo ka. Sikamat. Kat nayon mo ti trabaho ta dayta. Dayta lang nagreklamo ka pa'y. Kanya ka na ya. Oh. Kaya puta sikamat yung mga yaiwan. Isto arabang na lang asikat mong padalom. Anya asyak lang ti mga iwan. Inala ka akadwak, tadakadwak ang mga iwan kadagiti garden. Maawatam. Ewan kaya man niya. Nukas tamod lang, sukatan kan. Ay sana kamuto. Pangasim, please. Awan mutan iti nangikabilak ti sobre. Ay, dayjay lakit di ti makagabaw no apay arimwar ni sir adi nagpakadakin ni madam. Hanggang asino nga tatayjay Miss Montes? Wanaw, akpay sunata ti atap iday ni madam. Nga adda babae ni sir. Pepita, Ay, anya da. kita di aparatur ti asawa ka. Ay, awan madam. Or-or suklaan dagiti arwatin niyaw. Sa ipan ko, dagiti kinupin ko akawas analabaan. Ay siya kung ti magituloy ang mangurdos kan mangipumpen ka dagiti linabaam nga arwatan ti asawa. Ay dak iti plan iti Diyos kat ti mawawak. Ay, una, madam. Sige, inak nga ron agtimpla iti Diyos yaw. Aywan kaya ang Pepita babitlang. Plansyahan to man dyan alabag akawis ko. Taisun to man ti isuot ko iti papanak apas ka. Owen, madam. Mabitlaan nga ron. Itimplaan kayo pa iti Diyos yaw. Ay, saan amabalin nga ipagakan ni madam tinakitak idi akwarta. Ay, narigatan namamuan na. Taamangan no isuntuman ang tipuon ti saanda apag kinaawatan nga gasawa. Ay, nalpastupit lang nga namin na trabaho. Ay, nakaul-ulimag dito yung balay. No awan dagiti amok. Nay, anda ko may abisita. Ay, sino kayo nga taray
Nasaya at man tapi masyar ka? Mom, agmay-may saak dito'y balay ita. Nasaya at may ka. Tada kasarsarita. Anya? Adamot na panan ni nanang mo? Ay, isuamat laeng api masyar ka dito'y. Maboring ka siguro agmay-may sa iti balayon niya. Awan, maawatak dagiti sinyas mo. Ta nagadalak mo't basit iti sign language. Ha? Adda ipudnom kanya? Isungay may ka? Ay, anya day ta, Lucy? Naitid ko matlaangan ti protection money. Ti loka. Basit ka no, ginted ko a kwarta. Ngam, alangan na yunak. Idin to tanong dawat la. Ay, wal gaya. Awagak man ni Basil niya. Kat ibagak nga agmi-meeting kami intod pa lang. Ala, apa yun, madam? Aglinglingit kayaw. Idin to ta, aircon mo to'y balayaw. Kaputatakaan nga naklat na pipita. Anya? Talaga akas tuyak no matanagan ha. Ha? Anya di pagdanagan niyo, madam? Di saan kayo sasagpat ti asawa ka? Sumangpit tulat taday jay, madam. Samot akas laobe nga basit ni sa. Tadi na amaw ti pagawidan na. Aparan na gata. Idinto tawan mo ti sirak da itay di opisina tahalit tingan. Kaawagan niyo ati cellphone na, madam. Kaabon niyaw no sa dinaw ti ayanda. Ay na itayak pa'y nga awag kan kwa na. Saan nga gring ti cellphone na? Anya? Pipita, hintan sa kay di sapulan ni Sir mo. Hey, sa dino kumangay di pang sapulan tayo kan ni Sir, madam. Basta ang sursur talata. Tabarang nung makita tatilugan na. Ay, madam. Nasaysaya at sano. Siyaklatan timang birok kan ni Sir. Dito'y kayo latan balay. Tano sumangpait, awagan da. Tapno isardeng kumutang timang birok kadakwada. Ay, nalaban nga ron pipita. May bayat nga agpaiso no saan taarong at duwa dito'y balay. Tama nga no tama ti birukan an awan ta dito'y balay amasang patanda. Day tangarod kat, madam. Ay, sino nga ta daytoy? Di mo nakapunpo. Hello? Hello? Apa di ka sumugbat? Sino ka? Sino ti basapul mo? Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Hello, Among. Si kalaagan ti awan ito'y pagmimitingan tayo, Basilya. Di na kami pagurahin ti mabayag. Wan, Among, umaya ko. At nakakatipay lang dita balayaw. At daak dito'y balay ti kasinsin ko, Among. Pwede ka pala nagdiretso kami dito'y pagmimitingan tayo. At da ngamin importante unay nga imbaga. Iso nga di magasak pa lang dito'y balay da. Sige, kumay ka nga rutan. Wan, Among, umaya ko. Bye! Anya mutay. Ha? Inyaw awan nakday jay lakay nga imingan ang nagdamagak. Ay naapo. Sa dinon ngay tirumwarak dito ya kumamang iti dakla kalsada. Ay, anyan. Ay, agpakan nawanak iti masangwanan a kalsada. Dito nga iskinita. Ay. Apay ngay. Matayuak samot to niti kamarit kumaahay way. Pag-trip. Anya pa'y nga raw. Suro, taglatan da ito adalan. Ay. Tuy akin kanigid adalan na nastrik ko. Ini. Agdan samot agpadaya iti dayjaya puto nga pala. Nagado na tao dita. Nagado pa di nakaparada alugan. Ginayad ako.
Mabit lang. Isardan ko pa. Ay. Tikot. Jenny, sarday, Jaya. Iso ti may saan nakaparada. Nay, saan samot apagdadayaan ti naguumungan dagiti adu at tao iti day taabalay. Ha? Adamot na Basilia kan Lucy dita. Agulibag kayo. Ulibag, tadapay bagak. Angati ba kayo, amang? Kayat ko amamuan nyo. Asaanan ada tayo ti aking kontrol ti pasugalan na di barangay Makaulaw kan Baryo Bimanga. Tadan ng take over asa bali. Amang! Ngam saan kayo amadanagan? Taag talay na udlat ta dagiti sigod a kontrol tayo. Temporary lang ide ada tayo ti aking kontrol. Gapo ti agdama ide a problema iti sindikato. Naglukang. Kasla sa anak payla amamati. Iti saan ana igagara apan nakaduktal ko. Iti pagsapulan ti amok alalaki. At dagayang pasugalan na. Lukas na. Pudno amin dagiti imbaga kanyak ni Lucy. Ako na anak kita na ide. Ay, ni madam. Iso da iti umawawa. Ay, jak payla ibagbagakin ko na tinatuktala. Ganda giti impulong kanyak ni Lucy. Hello, madam! Natuntunam ka din tiyayan ti asawa, Pipita. Ah? Ay, kwa, madam! Saan pa'y nga raw? Kan madam ang agman-maniho madam! Diyos ko, pakawalindak no nagulpo na kung kada kayaw. Wow! Napipintas man ang dagiti mulat a kamuto. Siyempre, naigamar iti usto, dagiti organic, aganagan, iti nagmulaan ta. So, napipintas, dagiti natinta. Sigurado, ado man ang timaapit na kastilaan kamuto. Na. Oh, makita matirupot da. Iso, asan man natila dam isprim. No, da makita mga agsilaw, ng insekto kadagiti busal, no kadagiti bulong da. Wen, matik daytan. Amok tiyan aramiday. Saan na nanas ka na palagipan nga? Hindi mo man regrigatan, ti parang palagip cooking ka. Tano na dumakit, managlilipat ka. Tilakay-kayat mo, ti araramidam. Anya ka na yan. Saan tulaki di malipatan nga aking unag ti brief. Ngam ti pantalon, weno kansunsilyo. Katmatlat ta. Na, salot ka. Tila salsalawasawa mo. Awala ka din ti sa bali ama ibagam, saan aday ta? Nakan ka mo to. Ta, agmisugsug ka man na nakaslabakat. Sige man langan, ituloy sakit ng ti araramidan ta. Tani, naruot una yan dahil yung garden ta. Sabi naman ang tinagkapwam, Lucy? Anya? Di talaan ko na. Ay, di ka agulbod. Sinawar ko itay ti aglawlaw. Ngam saan ka nakita? Nakaadayo ka lakit de. Anya? Napang ka nagnatang? Ayan na tayo ninatang mo? Dagtagayam ti supot. Ne, ugod ti kamuti ba't kayam? Ngagpaiso, nukasta. Sa anak mo't lang ulbudin ti anak ko. Malaksid lang, no, da na panan na asabani. Kat pinagpambar na latan, day tanga ugot ti kamuti. Sa dino, tinapnapan ang turo. Tapay ay takalaga sumagpat. Kwa, sweet lady. Napana kay shopping mall. Tagimata nga kiti mabalin kumot nga itulong kadagiti nababatigasat na iti panagbiag kada. Ay, salot ka. Kanya ko mati makagapwa tulungan dagiti awanan, aber? Kwa, anda nga min ambisyon ko nga padasak mati tumaray kas konsihal iti ili tayo.
Aniya? Wen, sweetling. Ato, ti mga idurduron kanyak. Asar kag ti politika. Isungay tapay laeng. Kat agmula akon iti ayat iti pata ka tao. Anya? Ipadawat ni Sir dagiti ginatgatang na akawas? Wen pipita, karugyan na kanon ti agmula iti ayat iti pada na at tao. Takayat nanto mo iti kandidato. Anya? Style mo't ni Sir Anya ti bagbaga pipita Awan mo't inbagak, madam. Kaslanda nang ngagkungain tanamitin mo. Saan ko laang anaawatan? Kunak madam. Nasaya at unay no mapanunot ni Sir at tulungan dagiti agkasapulan. No lakit di? Saan nga iso ti pangalilaw na kada kayo? Anya ti kayat mo asawan pipita? Tiyak maawat. Abday ta, nailugan ko dagiti ginatgatang ko abadbado. Kas kada groceries para kadagiti agina. Sagutak latan ni Lucy tapno saan na ang mapanunot ti agipulo. Madanaganak, tanatakwatan na dagiti illegal nga ramin may. Yaki palubos nga ni Lucy ti mangisagmak kada kami aming. Madam, papanan ni Sir? Mapad na kano ibunong dagiti ginatgatang nga ayuda kadagiti napili na pamilya, pipita. Ay, talaga nga tangag kandidato ni Sir, madam? Isubot ti kunana. Isarugyan na kanon ti agmula iti ayat iti pada na at tao. Nasayaat mo't daita nga rapaap ni Sir, madam? Sanak nga tamatan alukwan ti asawa, pipita. Ay, wun kaya plag siya bantay puraw abadok. Inakban makiblow out. Anya? Nay, madam. Kanayon samot tan ti papanan nyo a blowout. Wala, tado dagiti gagayam ko. Isugado dagiti magawis kanyak no adapas ganda. Oh, talaga amaya ti adu ti gagayom na, madam. Wun, pipita. Iso makigayam kalata no adalaki di mayat makigayam kan ka. Oo na, madam. Adumot tagiti gagayom ko. Uray iti Facebook, adaw. Ti gayom ko pinanawak iti bugyasan, dabudoy, pupoy, kamutaw. Nang runa unay ni kamutaw, tayo so ti mga aywan iti balay kan garden ko. May saak manan dito'y balay. Nakapanawain dagiti dua nga amok. Sino matamot kayo ta? Kapampanaw lang dasar kan madam. Wan, mabitlaan! Gumayon! Sino nga tada ito? Ada nga tanalipatan dasar. Lucy! Si kamot kayo! Nakapashare ka man? Diyak unay maawatan tayo sinsinyas mo Anya? Pulis? Ay, sumar ka pa niya? Umay ka! Agtungaw ka pa Anya? Agpakuyog ka kanya? Agipulong ta ka nagiti pulis? Abay, asino ti ipulong mo? Anya? Ninanang mo? Kan tiamok a lalaki? Uwan, mamati akong kadagiti bagbagam kanya. Tanakitak mo't ida iti may sa asugalan. Oo nangam. No, agipulong ka kadagiti pulis. Sigurado, mabalod mairaman ni nanang mo. Aniya? Kayat mo ang mabalod ni nanang mo.
Ta amangan no isuntaw ti pakaisagmakan ti biyag na. No agnanayon nga illegal ti aramid da. Sa bagay, mainpod no ti kunam. Nasaysaya at amabalod ngam ti mapatay da. Sige. Mapantang araw iti istasyon ti pulisya. Nagadukit din dagito nga inted mo kada kami nga agina, among. Gaputa masya nakada kayo iti anak mo, Basilia. Ayon gayap, sa dino ti ayan ni Lucy. Jak ngarod manan nasangputan itay dito'y balay, among. Anya, ay, masapul abantayam ti anak mo. Nasken nga amom no sa dino ti papapanan na. O mga no iso ti mangirubo kada tayo. Bayan nyo, among. Tapalut putok no sa dino tinagturungan na. Mayat ko ma no sa dino latta ti papananda. No awan ti amuna apalimid tayo. Saan namot siguro akayat ti anak ko mabalo da ka, among. Iso nga, awan pagdanagan nyo. Tadi na nga tamat maiturod ti agipulong ka dagiti pulis. Sa bagay, uray agipulong. Di dan tumot lamaw awatan ti pulpulong na. Gapoy ti kasasaan na. Wan, among. Iso nga awan pagdanagan nyo. Sa dino tinapanam, Pipita. Madam. Abalin ang amon ni madam. Tinapanan may. Hoy, Pipita! Dinak mo lagata na kasta. Sa dino tinagapuam kunak. Ay, kangamin, madam. Napan ko pinasyerte may sa agayom ko. Ta, dito'y kanulugar yaw. Ti nakaikamangan na. Apay nga rin di mo malanyawag kanyak tapda mo kumabot. Ay, ti amok ngamin ka. Umun-unaak ang makasangpot ngam da kayo, madam. Iswasan ko nganyawag iti napanak. Intun maminsan, no da papanam, masapol ngay pagkadam kada kami, Awan, madam. Sorry, madam. Tadyak nakapagpakada-kada kayaw iti napanak. Sige, inakman nga rod idasaran iti merienda kat ni mabisina. Awan, madam. Mabitlaan nga rod. Tama nga laak iti meriendain niyo. Jak mamati iti kunam anapanam, Lucy. Adalakit di papapanam adi mo kayat amamuak. Saan ka mat idi nga umad adayo dito'y balay? Ngam apay ama sursurum mo tagbalog. Ay, saan ko apat yan anapan ka lang nagpagnapag na? Basta, sa anak amamati nga awan gapuna ti iruruar mo itay dito'y balay. Kat palagipan ka manan. Di mo ibagbaga iti sa bali, tinaduktalam ide nga aramid mi kada among turo. No di mo kayat nga adadakas amapasamak. Anya? Agi katakon akatalog nga among turo? Ay saan? Jak kayat? Nakalaklakat inay pakumit kanyak at trabaho? Sa akin nagikat. I never, Lucy! Salbag. Agbalin samot tan a problema ko dahi dyan, Lucy. Awan anay ti pan nakaduktal na dagiti illegal nga aramidon may. Turo, ada ka di problema? Kada dahi ti turong dagiti batama. Awan, sweetling. Saan ka nga, Klipa? Ibagam na anyaman dahi ta, tabarang mga tulungan ka. Kunakmet nga awan parikot ko. Hakat, kumusta nga ron dagiti negosyo ta? Mayat ti anayas amin a negosyo ta. Teka, nasaya at ano kasta? Gamapay nga ron kasta ka, sweetling. Jak kayat ti kinaunton mo. Sige, panawan ka dito. Tita ka malagay. Sa dino ti papadam. Di mo tamagan. Di mo nukayan, di sasagpat ko. Sa dino nga ta ti papanan na. Kuna na nga awan problema. Nadnadlaw ang mapurpuripuran.
Adda nga ta saan anasaya at nga aramid ti asawak. Ay. Madam! Madam, Pipita. papanan ka na ni sir. Ay, Nagpungpungtot mo tarimwang. dakman mo. Addan samot sumsumron ni sir mo, Pipita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Umlungat ta. Ti patuloy apa nagulimod ko kadagiti natakwatan mi ken ni Lucy apalimod ni sir. Ay, anya nga tagaramidag. Ni kamo tumutoy mawawang. Hello, kamuta? Hello, Pipita. Kumusta kan? Nasaya at Mike. Iti agdama. Kasla. Matagsan ti barukong ko kamuto. Ay, masapol nga kinanaka Mapan kan pa-check up. Tama nga nuad ang sakit mo. Saan? Awan sakit ko kamuto. Apay nga raw, nadagsan tabarokong mo. Gaputa. Natakwatan mi ti palimod ti amok alalaki. Ha? Ket, ka mo. No, pagsayaatan ti kaaduan ti pakairamanan ti asawa na no may bulgar. Nanyaman, tinatakwatan nyo apalimod na. Ay, takas man, wino na sayat. Ay, katrumbang, ibutak-tak yun. Dakes nga rod nga aramid kamuto. Wes, ibulgar yun na ita, kadagiti masakunan. Tapno saan kayo to ama konsensya. No? Ay, agwaras, takas sa virus na ita. Ay, narigatan. Nang runa no, aramid ti amo malalakay. Sa bagay, gusto ka kamuto. Ay, sige. Ibagak nga rod ka ni madam. Kamuto, apa anakad adayo man ng titurong dagiti matam. Ya po, tilabad-badlaw mo. Saan ko nga mo? No pagsayaatan ni Pipita, timbalakad ko kingkuana itay. Anya ka di timbalakad mo kingkuana? Adda nga ron natakwatan da amading arami ti amo na alalaki. Kitimbagak, nasken, ibutaktak da ita nadakas nga arami ti amo na. Anya? Unay kan kamuto. Di ka na nagpanunutan iti nasayaat. Saan ka di anasayatin balakad ko? Nasayaat. Tapno nagpatinggan ti kinadagas ti amo ni Pipita. Matlagayam. Ngam, di mo ka din napanunot. Ang mga ano isumot ti pakaisagmakan ti gayam ta. Oh. Una ya. Day tangar, tirigat na ita. Masapul ng awagam ni Pipita. Kat ibagam, adi na patuluyan nga butaktak, di natakwatan ng iligan ng aramid ti amo na. Uwan, hawagak. Jacket amay sagmak, tigayam ta. No adadakas ang mapasama kini Pipita. Eh sus, basol mo. Salbag ka. Awan pa'y napasamak ng babalawan na kaun. Ay niyan tulaki din. No da pakaisagmakanan. Jadadan. Eh sus, saan ka nga agtaktak iti oras? Awagan mo. Uy, nawaga ko na niya kaya. Madam. Handa ibagak kata kayo. Ngam di kay kumamakmaklaat Anya dayta, Pipita. Ni sir, madam. Oh, apay ti asawak. Anya ti bay papankan ko ana. Ay, naduktalan mi ngamin ken ni Lucy. May isa ni sir kadagiti gambling lord dito'y lugar yaw. Anya? Saan? Kasano ko maagambling lord ti asawak? Idindot nakasaysay at tao ni Turo. Managtulong kan kayat na paasar kan ti politika. Pudno ti ibagbagak, madam. Ay, sumarting ka man, Pipita. Di mo dadaulan ti reputasyon ti asawak. Tanapintas ti imahe na kadagiti tattao. Ngam day tangamin ti pudnaw naduktalak, madam. Apay, adda pa managnag mo agambling lord ti asawak. Adda, madam. Napicturak ida. Adda pa'y naibidyo. Bayat ti panang meeting ni sir kadagiti kakadwana. Imun una ni Lucy ang nakaduktal kadagiti aramid ti asawa yaw, madam. Aniha? Mabitlaan. Daytoy, madam. Kitaan nyo ti video da. Manggagyo di ta video. No kasanaw amitingan ni sir dagiti amin amang
marawid-wid kadagiti pasugalan na. Madia. Saan nga gring ti cellphone ni Pipita? Lubat sao. Kamuto, nawagan ka din ni Pipita? San pa'y? Saan nga gring ti cellphone na? Hala ka. Ang mga nuadanda ka sa napasama king kuana. Salbag ka mat! Saan man natila? Sasawa mat. At adalakad nga rodan nga nervyosak. Nawagan manan ah. Barang no agringan ti cellphone na. Wen! Hingam talaga madanagan ak. Nang roon tasan ko maawagan ni Pipita. Oh, kasla sa anak ba'y lababati itinamuakin ni Pipita. Sumagpat tulaan ni Turo makita na. Dito, isuti mo awag. Hello, Turo. Sidling, di na kuray na sumangpad. Tarabento na makaawid ang. Sumagpat ka anta na pagsaritan tay tinalapat. Ay, busy ah. So, nyak pa'y lamasangot yung agaway. Sa dino ka ditiayan mo, ah? Adak dito'y kabarbaro ang branch ti negosyo ta. Oh. Sige, urayak lata nga rodan ti sangpat mo. Bye! Bye. Oh, sa anak amamati itimpaga nga ayan na. Awagak ni Rowena. Katamuak no agpaiso nga atay chay ni Toro. Sa dino nga tamanin tinapanan ni Lucy. Taapay asaan kumanin anasangpatan nito'y balay. Ni among Turo. So dayto'y umawawak. Hello, among! Basilya, kasapulan da ka dito'y San Isidro nga ayan ti kadakkelan apasugalan tayo. Iso adalasam ti umay. Un ang among! Anjagam, at ka di parikot. Ti anak ko nga ni Lucy. Saan kumanin anasangpatan dito balay? Inak ko mabirukan among. Saanan nga ubi nga basit ni Lucy ngayong kabirpirukan. Umay ka dito yan. Tanda pagsasaritaan tayo. Sige among! Ti ayop aturo. Naglibakan nakmanan. Madam! Ay! Kaya nakarumangat kayo. Kasla masursurun kayo. Masuruna kini Turo. Kuna na nga dahi di ka barbaro a branch ti negosyo eh. Saan ka no pa'y matanap-napan ako na ni Rowena akatalik me? Saan nga ka? Nga iti nakakita akin ko na iti tinapanan na, madam? Anya? Oh, saan mabalin? Madam, kasarita yun tukuman ni sir. Taamangan no dagiti. Illegal nga aramid na kan ni Basilia di pakaisagsagmakan da. Talaga kasaritak to itinalapat, Pipita. Oh, saan ko kaya tisinirek na nga illegal na negosyo? Basilya, adakan nga agpaiso dito ingam kasla mayaw awan mat ti panunot mo. Gaputa, madandan hagan aklata mo. Panggap kini Lucy. Saan ko ngamin nga mo no sa dino tinapanan na? Di ka madanagan. Saan ang makaadayo tayo dyan? Tamabain iti kasasaad na. Sapay lang matakas ta among. Wan gayam. At danto'y tad ko akwartakin ka. Kat si kanto timang tad iti anak mo. Anya? Apay nga ikanyo iti kwarta among. Wan. Tapno di na mapanuno tagi pulong kadag iti pulis. Itinatakwatan na nga illegal nga aramid tayo. Saanan masapol apasuksukan nyo ti anak ko among. Siyak ti makaamukan ko na. May mayat no agtali na na sayatak lataking ko na. Tapno mabain na mga pulong kadag iti aramidon tayo. Oh, tiyawanan pain na Turo. Talagang impay-paysunan di impaga na amalumton na sumangpet. Madam, kasla alusiisin kayo. Kasano katawan pa'y laang ni sir mo? Di mo timbaga na, malumton wano rabiin to na sumangpay. Wan, ngam kunakan ko na sumangpetan. Dadapagsaritan may tinalapat. Ay, madam,
No sumangpot ni sir, saya atin yung tulat ako mati makisarita ken kuana. Ay, sanak man nga isuroy ti aramidak pipita. Ay sus madam, ada saan kayo ang makapanunot iti nasaya at asolusyon ti problema yaw. Now, napudot ti ulo yaw. Siyak maaklon ti kinagampling Lord ti asawak pipita. Siyak mat nga rod kayat nga isuplong ka dagiti pulis. Tadyak kayat mabalod ti asawak. Ay, narigat at talaga ngay birukan iti solusyon ti problema yung madam. Numuna ta, kunayaw, saan nyo akayat amaamuan lagi ti pulis ti illegal nga aramid ti asawa yaw. Isu nga rod akasaritak ti asawak, tay sardeng na dagiti illegal nga aramid daa. Kayat na nga ta nga isardang, madam. Ay, pilita ka pipita. Tadyak kayat nga isunto ti pakaisag makan ti biyag na. Sabay lo ko ma. Tamakontak ko ni Pipita. Atay ta. Agriringan ti cellphone na. Barang sumpatan na. Ay. Hello, kamuto? Ha? Ay, Pipita. Kiamanak ta sinong bata mutlangan ti awag ko. Abay, anya ti bagam, tanakaawag ka man. Kaputa madin sa tin singasing ko nga ibutak-tak mo ti palimod ti among. Tama nga no, may sagmak ka. Ay, tak ko na iti amok a babae, amunan. Ha? Ay, madin sa Pipita. Delikadong ti amom alalaki. Kat pumanaw kan. Anya? Delikado ka iti amom. Saan ka mabalin ka mo daw? Damot pinirma a kontrata kadakwada. Una ang mga nupatayin na ka, numamuan na. Asi ka tinagpulong. Hindi ka madanagan ka mo to. Kabaulak asalak, niban ti bagay. Nukas pangarigan, pag-aramidan nakman iti dagos ti amok ka lalaki. Kapo iti pa nang ipulong ko kadag iti aramid na. May mayat no pumanaw kalangan dita. Anya ko mga iti irason ko. Pumanawa. Di iba ka manaumakan. Saan mabalin ka mo to? Kaya ta madadaal tinapinta sa record ko iti agency. Lipasan, ti pinirma ka kontrata dito. Ay na. Sige, agandad ka nga rod, Pipita. Kamuto? Apay nga aburido ka? Nakisarita ka ni Pipita? Ay kasano, baga nagaya mo ni ti amo na babae, ti illegal nga aramidin ti amo na lalaki. Anya? Ay, delikado na Pipita no kasta. Isu nga rod madanaga na, kay napo, na yun na. Tapos lapay mabaybayo ti barukong ko. Anya ka na ya? Imbagam ko maapumanaw laangan iti balay dagi ti amo na. Imbagak nga rod, ngumsan na akayat. Anya? Wala, amangan no patayan ti amo na lalaki. Numaamuan ng ekso tinang ipulong iti amo na babae. Kuna naman, akabalan na sa lakniban ti bagin, ha? Bilang pagkaramidan ti amo na lalaki, ti dakas. Na yan ni Pipita. Hala ka kamuto. Pasol mo, na may sagmak ti gayam ta. Salbag ka, gulimag ka man. Tapos na nagkaroon ti danag ko, kastapay lang ti bagbagamot ka niya. Kaputa saan kumaan na panunot ni Pipita at tinagipulong, no di mo insingasing gingkwana. Ngayon, basol ko. Nung di na kumamot, mabalaw na. At na nadyak mapagsusuro ti aramid ko. Kastunay, awagam tumanan ni Pipita. Masapod ang mamonitor tano niya ti bunga, ti pananggipulong na. Saya atin nyo tagbilang. Jak kayat nga dagkusit kada kayo. Oh, salbag! Apay nga dada! Apay motan nga daw may mangrit ka na tayo! Apa yun? Parwarandak dito! Di na kibalon! Parwarandak! Style mon, bulok, turo. Kaskala na kasaysaya at unay at tao. May sakamot kayam agkambling, Lord. Medeng, Pipita, tulungan dak ko makaruar dito yung pagbalutan. Sir, ni madam tag-desisyon iti dayta. No kayat na kayo at tulungan. Pakawanan dak, Medeng. Tulungan ako makaruar dito yung pagbalutan.
Usaram ti kinabaknang tayo tapno makaruwarak lang dito'y pangasay. Style mon bulok. Dito'y kan ama bulok turo. Ikarom itadagiti mati nga inararamid mo. Sir, amin nga minakita ti kinadakes. Adda supapak na apan nusa. Ket anusan nyo nga ikaro adagiti baso nyo sir. Taday to'y mati kinayat yo. Takayaw tinangaramid iti bukod yaw agasat. Parwarandak! Dito kibalon! Parwarandak! Ayop ka, Lucy! Diyak lain pagarap! Ama aramid mo ti mangisagbak kada kami kada among turo! Wan! Amok ama di apagsapulan tinastrig ko! Ngam iso ti pagbibiyagan ta! Sila! Ay, kumusta ka yun? Saan ang okay? Kaputi ka andak nito'y pagbaludan! Ma'am, saan kayo kumaan na ikursong dita pagbaludan? Nang saan kayo ang nagpailuyos iti kinadakes? Di kay ka di makonsensya ita iti anak yaw. Nay, permen ti pa nagsangit na ka po iti kastoya na pagtun ka na kayo. So tinagayat amabalo na. Kaputi pa nang ipulong na kadagyo ti pulis iti hideout me. Kaputa, kay kayat kanun ni Lucy. Ama ipupok kayaw iti pagbaludan. Ngam ti agtultulo iti panakabalo jo iti dakes nga aramid. So nga ganos kayo naman. Taday to'y matngamin ti sinurot yo adan natin biyag. Ano sanyaw? Gusto ni Lucy. Gusto. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.